«Гарант» компани ҫынсен тӗрлӗ ыйтӑвне уҫӑмлатма пулӑшать. Хальхинче специалистсем Раҫҫейре нумаях пулмасть вӑй илнӗ ҫӗнӗлӗхсем пирки ӑнлантарса пачӗҫ. Пурлӑхпа ҫыхӑннӑ налуксене малашне банк карттипе ҫӑмӑллӑнах тӳлеме май пур. Ҫӗнӗлӗхе Федерацин налук служби пурнӑҫа кӗртме шутланӑ. Унпа интернетпа туслӑ уйрӑм ҫынсем усӑ курма пултараҫҫӗ. «Гарант» компанире право ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Марина Айкина пӗлтернӗ тӑрӑх, налук тӳлекенӗн харпӑр хӑй кабинетне кӗрсе банк карттипе усӑ курасси ҫинчен пӗлтермелле те карта номерӗсене ҫырмалла ҫеҫ. Унччен вара ҫак утӑма тӑвас тесен налук службипе килӗшӳ тунӑ кредитпа тивӗҫтерекен организаци сайтне кӗрсе онлайн-банкӑн логинпа парольне пӗлтермелле пулнӑ. Тепӗр чухне вара квитанцие пичетлесе кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ ыйтӑва татса пама май килнӗ. Сӑмах май, Федерацин налук служби пӗлтӗрхи налуксене раштавӑн 3-мӗшӗччен тӳлесе татмаллине аса илтерет. Тепӗр ҫӗнӗлӗх криптовалютӑпа ҫыхӑннӑ. Электрон укҫана сутакансен малашне хӑйсенех налук тӳлемелле пулӗ. Чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен кредит паракан организацисен СМСпа мӗн чухлӗ парӑм пухӑнса кайни ҫинчен пӗлтерӳ яма ирӗк пур. Саккуна улшӑнусем кӗртиччен вара парӑм виҫи пирки ҫырма юраман. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Борис Андреев.